Bos Jim, review motor saya. Wow, Ducati. Ini bukan usahawan, mesti abang dong. Okeylah. Apa ni? Cepat sangat nak setuju. Tanyalah dulu kenapa. Sabar je lah aku dengan orang kaya ni semua. Okey, kenapa saya perlu review motor awak? Sebab motor ini untuk orang tinggi macam saya, bukan orang pendek macam awak. Dahlah tinggi, banyak pula pattern. Apalah nasib aku. Pemegang gelaran Super Sport Naked Bangsawan, Performance Maxima, teknologi terbaru, keselesaan untuk orang-orang tertentu. Bukan tak mampu beli rumah, cuma nak rasa rumah bergerak. Ducati Street Fighter V4S guys. Dengan enjin Desmo Cassini Stradale 1103cc. Desmo Sedici atau Desmo Sediki, saya boleh terima. Apa ni? Desmo ke sini. Jauh sangat ni James. Suka hati saya lah. Geramnya aku. Jangan nampak sangat saya ni marahan boleh tak? Engine trademark V4 Ducati. Fuel injection liquid coolant. Yang lain saya tak pasti. 6-speed transmisi. Ada up-down quick shifter. Full TFT display. Ada road mode, sport mode, race mode, weight mode. Wow, cukup power. Ada engine braking control, traction control, wheelie control, slide control. Spek banyak-banyak buat apa? Dia ingat owner tahu pakai ke? Hey James, saya tahu motor lah. You ingat saya tak tahu ke? Saya pun rasa macam tu. Baik, cuba tunjuk saya macam mana nak tukar mod motor ini. Perep. James, kejap Ada panggilan. Hello? Ada Ducati Power Launch 208 horsepower dan 123 Nm torque. Top speed dia. 200. So guys, sekali lagi, owner yang tak faham sangat pasal spek motor dia. Motor ini, double disc brembo depan, single arm, single disc brembo belakang, sport rim 17 inci, forged magnesium. Mari sini punya. Macam sini, bukan mari sini. Hai. 267 belas. Tayar dia sebiji, sama dengan Myvi King. 4 biji. Olin NIX 30 upside down depan. Olin TTX 36 belakang. Olin steering damper. Siap sekali dengan Smart AC 2.0 Electronic Configuration. Benda yang luar biasa atas motor ini. Master pump brake dengan clutch Brembo. Steel braided brake hose. Winglet original depan 4 keping. Lebih downforce, lebih laju. Coach. Lampu belakang designer sendiri. Nombor plate. Bukti tak ada kabel JPJ. Kabel? Banyak. Tapi kita respect undang-undang. Mudahkan urusan abang-abang JPJ. Takut? Cakaplah takut. Pattern banyak, alasan pun banyak. Signal depan, fog slider, frame slider, radiator grill, brake and clutch lever, tail tidy dan signal belakang. Semua Evotech punya. Brake